Já. Svo þess að efnið fyrir próf, það eru kaflar 5 sem að það er fyrir hluti á kafla sem sagt 5 að sem sagt þessum þriggjafasa afriðis og áriðunarásum sem við vorum að fara yfir áðan. Það er kafli 6, það eru treyjakkana og síðan er það kafli 8 spennustýringuna fyrir Stanford rafalan, hér er kraftrás af Stanford rafalanum og og sem sagt þá förum við yfir þetta efni og mælingaverkefnin eru þá eins og hérna mælingaverkefni 17, það er raunni úr þessari rás hérna hvað þetta þýr allt saman hérna og þá jafnframt sem sagt það sem við erum búin að fara í þessum kafla þessa reglunarás hérna, þessa formúlu hér. Það er tilheyrir 17. mælingaverkefninu og síðan er alltaf mælingaverkefni 16, það er bara almennt hálfstýrða einfasa afleiðisbrú fyrir mótorinn sem við vorum að keyra þar og síðan er það verkefni 15 sem voru úr kafla 6 voru þessar triac rásir með diac og triac og síðan er það mælingaverkefni 14 þá erum við að fjalla þessar rásir hérna sem eru með einn tíristor og hvernig spennan lítur út yfir álag og yfir tíristor og síðan þegar við erum með heilbylgju sem sagt afriðin fyrir framan þá erum við með stýrða heilbylgju eins og í þessu hérna þó við séum bara með tíristor þá er þetta stýrð heilbylgju afriðin eins og við sjáum hér stýrð heilbylgju afriðin þannig að það er þá þetta efni sem við höfum fyrir próf. Ef að við erum bara með, förum bara rétt yfir hvernig myndirnar að þessu líta út sem dæmis frá þessari stýringu hér ef við getum teiknað inn á eitthvað form við gerum það náttúrulega í seinni já það er hérna í mælinga í hérna dæmunum það er eiginlega betra að gera það bara á kafla hérna 15 og það er seinni þessi hérna geta inn á þær myndir ef við erum bara eittýrstor þá erum við bara með jákvæðaspennu yfir álagið ekki satt kíkum aðeins á það svona þá erum við bara með stýrða hálfbylgju afriðin ekki satt og þá kemur stýripúlsin já við segjum kannski við 60 gráður hérna það er 30 gráður hérna á milli ef að stýripúlsin kæmi hérna við 60 gráður til dæmis hérna, svona þá væri við með spennuna yfir tíristorin ef ég tekna hann hérna því að ég passaði mikið að fara nóg hátt upp með myndina við getum alveg teiknað það inn á hérna þá myndast sem sagt spenna yfir tíristorin hér á þessu bili hér síðan þegar stýrpúlsin kemur dettur spenna niður á tíristornum
og færist yfir á álagið. Þannig að peran fær þá spennu hérna frá og upp í hámarkerna og síðan bara eins og riðbylgjan fer niður í nullið það ekki hérna 180 gráðar, svona og síðan gerist ekki neitt því að tíristorinn, hann byggir yfir sér spennu þegar spennan neikvæð þetta ekki allt saman lifandi og passar þá kemur það hérna og síðan endur tekur þetta sig aftur hérna hann hérna fer upp í þessu spennu hér það gefur aftur púls sem sagt og gefur svona og síðan erum við með spennuna hérna við dýrstofan og svona út en álagið það fær aftur á móti spennu aftur ekki fyrr en við 60 gráðna hér og fer svo upp í hámark hérna og enda niður í núli hér og svo ekki sögunum meir þetta þegar bara með einn týristor í rásinni og inn á peru álag svona þannig að hérna síðan ef við erum með brú fyrir framan sem sagt og þessa mynd sem við vorum með þess að sjá við vorum með brúna já þetta vorum við með sem sagt fyrst og síðan þegar við setjum brú fyrir fram eins og þessa hérna rás þetta sem sagt stýrð heilbylgjuafröðun þá kemur þetta þá höfum við með öðru þessi spennu hérna milli A og B þá erum við með komið í afspennu þar þannig að við förum við aftur yfir á sem tekningu þá er kannski aðeins neðar á ég þetta mika í aðeins það aðeins og dótt kannski neði þessu svona þetta á þú hætt nei Ja, það færi aftur svona sleppur svona að þá væri ef ég byrjaði að tekna sem sagt afriða spennu hérna inn á sama stað og spennan inn kemur þá væri afriða spennan fyrst svona það kæmi alltaf aftur sem jákvæð spenna milli punkta A og B þið skiljið af því að þá eru við fyrst með afriðin þá breytum við riðspennu bara í svona jafnspennu svona og ef við værum með ég til dæmis ég sama kveiki hot bara að þá fengir við spennu yfir og ég vil bara kannski halda áfram að setja týristorinn hérna við 60 gráður hérna þá værum við að fá spennuna upp hérna helmingi oftar hér og aftur sem sagt værum við að fá hann er byggir yfir sig spennuvist týristorinn svo kemur þetta aftur hérna svona og svo færi hann styrbúls þá dettur spennan aftur niður og svo ég sé skipti hérna þá fer þetta upp og dettur niður Þetta þá, svona lítur spennan yfir týristorinn út, en yfir álagið fær restin af spenni upp pera, þá kemur þetta bara helmingi oftar, það kemur hérna upp ámar og fer niður í núl og svo gerist ekki neitt fyrr en allt í hennu hér, svona aftur upp hérna og svo í ámark og svo niður í núlið var hérna því svona þannig að það kemur svona og síðan aftur hér kemur það upp og niður í næsta núl og síðan kemur áfram hérna að spennan kemur hérna upp og niður í núl
Svona væri spennan yfir álagið þegar við með afriðun. Hérna fjórar díóður og út frá því kemur einn týristor í rásina sem væri þá stýrð heilbylgju afriðun. Já, álagið væri þá hérna inn á milli. Já, sem sagt, nei, sem sagt, þetta yfir týristorinn og, já, þetta yfir týristorinn og ef ég set stýripúlsinn hérna inn á þessa mynd, þá kemur ég hérna, svona, hérna og hérna, og hérna. Það ekki alveg herru upp það? Stýripúlsinn, ég náttúrulega að, já, ég að setja stýripúlsinn, sem sagt, bara gróft inn á myndina, en og hann ekki svona hár sko miðað við ef að hámarki hérna eitthvað 325 volt að spenna sko. Já. Ef við erum með 230 volt inn. Þannig að þetta mjög gróft. Þegar við erum að skoða þetta í sveiflusjóni þá hérna sem sagt magnar hún upp spennuna þannig að við erum að sjá hana rosalega stóra. Það eru hann ekki að marka. Akkúrat. Þannig að þetta var svona. Þannig þekkið þetta og síðan þegar voru konir í stýrirásina fyrir þessa ISE rás þá voru við með þessa Satana spennumunniði. Það rauninni bara að átta sig á því við stækka þetta hérna upp aðeins að ef við myndum setja upp ákveðið dæmi þar sem að við myndum til dæmi segja að spennan væri hérna yfir Satan spennuna 10 volt bara til þess að einfalda málið. Hún oftast kannski miklu minni sko og þá að þessi stýrispenna hérna þessi stendur hérna stýrispenna hún borin saman við sagatannaspennuna eftir að reispennan fer gegn núlpunktinn að eða við það að spenna fyrir gegn núlpunktinn þá aflest Satana spenna hérna og byrja að byggjast upp aftur og eftir að hann byrja að byggjast upp aftur þá sem sagt þessi staður hérna fundin með rásinni í sér rásinni og þegar þessar spennur koma saman hérna þessi og stýrispennan, þá myndast stýripúls en þetta reyndar það sem að þegar neikvætt reyðir varir og þá myndast stýripúls á pinna 14, hann hérna fyrir neðan en ef við erum að skoða hérna þegar þetta gerist hér sérna stýrispennan og sagatannaspennan hérna þetta við já, við getum sagt kannski 45 gráður að til dæmis hérna er þá stýripúlsin að myndast hérna við 45 gráður ef að þið fengjum það verkefni að setja eða teikna inn stýrispennu við segjum núna 90 gráður það eru hérna 90 gráður eru hérna hvar myndu þið þá tekna stýrispennuna? Þá færðu bara hérna frá hérna 90 gráðum hérna uppi þetta allt saman teknað í samhengi og færðu hérna beinustu leið niður með reglustiku aha, hérna skurðapunkturinn og þá drægið þið línu hérna í gegnum rásina fyrir
stýrispenna, ha? Svona. Svona. Þá eru þau komin með nýja stýrispennu fyrir 90 gráðunar. Og svo bara ef að þið beðum einhver aðra gráðu, þá hérna finnið þið hana. Ef að þið meira 90 gráðu, þá hlýtur það að vera einhverstaðar hérna. Og þá eru þið skurðapunkturinn einhverstaðar hér. Og þá eru þið bara stýrispennu hærri. Og þá fengið þið minni hluta af reyðspennu í rálag, sem sagt. Þannig að þið skiljið samhengið þarna á milli. Núna. Ok, og eitt, hérna, við fórum líka í það, hvernig fórum við að því að skynja, láta hérna, búnaðinn skynja þegar að riðspennan færi gegn núlpunktin. Skoðum það bara aðeins, sjáum einhverja rás með svona græju, já, það strax hérna þá gerðum við það þannig að við vorum með tvær díóður í þrjá og fjóra hérna það eftir sem við díóðum sem að mynda sem sagt þá spennuna 0,78 spennu yfir sig jákvæða eða neikvæða eftir sem að riðbylgjan hérna inn á kerfið og það bara spennan lækku hér með 220 kilómæðinum hérna inn á pinna 5 þannig að mínusin hérna síðan tengdur í nullið null á rafkerfinu tengd inn á pinna 1 sem sagt og mínusin á spennugjafan í þessu rás þannig að þessi pinni 5 hann fær aldrei hærri spennu heldur en plus eða mínus 0,78 spennu og síðan þetta skynjað hérna í rásum inn í þessi rásinni 1785 þegar að spennan fer í gegnum núlpunktin þegar hann breytir pólun þá sem sagt sagatana spennan nulluð það gerist hérna sko þegar að spennan fer í gegnum núlpunktin þá sagatana spennan nulluð og þá vitum við alltaf eða þá veitir rásin alltaf sem sagt, hvenar og það kemur púlsin alltaf á réttum tíma á samtíma fyrir jákvæðari byggjum annars vegar át á pinna 15 og fyrir innkvæða hlutan út á pinna 14 alltaf á sama stað þannig að við fáum ekki flögt á álagið þannig að það alltaf jafnbjart til dæmis ef þetta verið pera ok jæja næsta mál það kafli 6 það eru hérna trægrásnar með díak og tríak og díak hann náttúrulega hefur það hlutverk að gefa okkur púls við ákveðna gráðu og hann hafður hérna til þess að við hérna fá ekki bara strax einhverja lága spennu frá þéttunum beint inn á stýriskotið og síðan höfum við hérna truflandi deyningu það L1 spóla hérna og þéttir því að spólaðar eru mikið viðnám hátt viðnám fyrir hárri tíðni sem að myndast í trægnum og hins vegar þéttarnir þeir skamhleipa háatíðni hérna milli þannig að hún steppi ekki út á netið og valdi truflun og ef að við erum með álag sem sagt og sem spanað álag þá mjög mikilvægt að vera með svona rás sem að kölluð hérna snöppirás og hún hægir á spennubreytingunni yfir trækin svo að hann fær tíma til að loka efnafræðin hann inn í honum fær svolítið tíma til að gera smá breytingar innbyrðis, svo að hann nær að loka við snögga breytingu, til dæmis við það að spennan fer í og straumurinn fer í 0 og við það verður snögg breyting yfir að hérna hann fær spennu yfir sig, byggja
ekki rifið sig spennu því að annars gæti hann bara myndi hann kannski halda fram að leiða til dæmis hérna ef að álagið innan spanálag eins og þessari mynd hérna og þá svona rás nauðsynleg til að hjálpa honum til að fá tíma til þess að loka þetta hægir á spennu breytingur viðnám og þéttir tengdur yfir ok en í sambandi við truflanadeyfingu þá sem sagt í kafla yfirsveiflur sem að aftast í sjöunda kaflanum reyndar en það nauðsynlegt að taka hann með þegar við förum í þaðerni en aðeins varðandi það þá gætum við reiknað út í sjálfu sér til dæmis þriðju yfirsveiflu eða fimmtu yfirsveiflu eða sjöunda yfirsveiflu á 50 reyða tíðinni og það bara, þetta margfeldi þessar yfirsveiflu, þetta margfeldi af grunnsveiflunni, skilji grunnsveiflan 50 reyð og ef ég myndi kannski byrja ykkur að reikna viðnám þéttisins og spólunar við sjöundu yfirsveiflu hvað myndi það gera? Það myndi margfalda 7 sinnum 50 þá væri komin við ákveðna tíðni sem myndi setja inn í formúlu fyrir viðnám fyrir viðnám þéttisins annars vegar og spólunar hins vegar því þekkið þá var þetta 7 sinnum tíðnin væri þarna á þessu og að hérna erum við þá með ef við verðum 7. yfirsveiflu þá myndum við gera þetta svona þá væri þetta formúla fyrir hérna xl það sem þetta tvisunum pi sinnum f sinnum l og l-ið kemur fram hérna í þessu hér í truflanadeyfu spólunni og f-ið væri þá yfirsveiflan númer, sem sagt, hvað yfirsveifla sinnum grunntíðnin sinnum 50 reyðin og síðan þetta verður náttúrulega með í formúlublaðinu en þið þekkið þessar formúl fyrir sem sagt viðnám þéttis 2 pi sinnum f sinnum c og þá erum við stærð þéttisins hérna og tíðnin væri þá líka hérna 7 sinnum 50 þá hefði ekki það að rekna út þetta viðnám annars við þéttunum og þessum í spólunni ok já sko það annarkvæmt 7. yfirsveifla 5. yfirsveifla eða 3. yfirsveifla þá er þá gefið í dæminu já akkurat þannig að þetta er umlega yfirsveiflu sem er að valda tröflunum í rafkerfum og menn að glíma við að losna við með síbúnaði og svo framvegis ok en það sem sagt þessir tríekarnir þeir eru í þessum rásum til dæmis að búa til yfirsveiflur þegar að spennubreytingarnar verða og það reynt að hindra það að þessar truflanir lendi út á netinu með því að tengja spólu annars vegar og þétti hins vegar ok nei það væri spurningum að finna viðnámið bara að finna viðnámið já bara, hvað viðnámið fyrir þessari tíðni sko. Ok þá ekki það komið síðan er það hérna Stanford rafalinn það þá verkefni sem sagt 15 þá komið og þá verkefni sem sagt 17 það þetta hér og við fórum að því að finna út hvernig að stýrirásin eða þessi hérna rás vann
út frá spennan frá rafalan raungildið, það kom inn á 2 og 3 og hvað gerðist ef hún breyttist. Og það skulum við skoða bara aðeins hérna, þannig að þá er hérna raungildið, kemur inn á 2 og 3 og ég segi það, ok, ef að verður meira álag sérst á rafalan þá myndi svo spenna inn raungildi, hún myndi lækka og það þýði það að spennan yfir R6 hérna hún myndi lækka, fara niður. Þá setjum við það inn í formúluna hérna UR6 lækkar en muniði hvað seta 1 gerði, það var óskgildið. Og hún var alltaf föst stærð þannig að ef að þessi jafna á að gilda þá verða hinar spennurnar að hækka á móti. Ef að UR6 lækkar, spennan inn frá rafalanum lækkar. Og það þýðir það að og hefur mest áhrif í rauninni áfram í rásinni að base emitter spennan hún hækkar. Þar að leiðandi þá eykst base straumurinn og kollektor emitter straumurinn eykst í transistor einum. Ef væri spurt hvaða áhrif hefur það á transistor 1 ef að spennan frá rafala lækkar, þá myndi svari vera að þá eykst í base straumur og þessi base emitter spennan hækkar UBE hækkar IBE hækkar og IK hækkar. Það er það sem að hefur áhrif á transistor 1 sem að ég var að krota yfir hérna. Ok, og síðan í hin áttina ef að spennan ætlar að verða of há yfir það hækkar hérna frá rafalanum, ég ætla að þurfa þetta út, þá hérna breytist þetta allt saman. Ef að spennan sem sagt verður of há, en þetta náttúrulega leitar að okkur jafnvægi, ef að spennan hækkar yfir R6 og óeðlilega mikið sem sagt hún hækkar hérna, þá verða hinar spennunar að lækka á móti og það myndi það hafa áhrif á transistor 1 að sem sagt U-base emitter spennan myndi lækka, I-base myndi lækka og í kollektor straumur myndi lækka. Base straumur lækkar, þá minkar líka kollektor straumur. Ok, og síðasta atriði er þá bara kraftrásina í þessu. Að hér fáum við aflið frá kyrrstæðisátri síðs og rafalans inn á spennustýringuna. Ef við hugsum okkur að spennustýringin kemur hérna inn á milli, hún er að fá sem sagt raungildi frá sátrinu inn á 2 og 3 og við erum að fá afl til þess að gefa og búa til segulmagnastraum frá sísegul rafala sátrinu og við sendum straum inn á fasta segulpóla eða sem inn á segulvaf á föstum segulpólum sem er í húsi rafalans. Þar sendum við segulmagnastrauminn og hann er stilltur inn á það og þannig að við fáum rétta spennu út og síðan sem sagt þetta yfirfærst yfir á hreyfanlegt sátur sem er sem sagt á pólhjólinu eða á sama ás og við erum sem sagt að segulmagna með segulmagnastrauminum, við erum að segulmagna vöfin sem er í segulmagna rafalanum sem er á pólhjólinu
og það er síðan afriðað og fer inn á aðal pólhjólið og það síðan segulmagnar aðal eða það hérna gefur okkur segulsvið sem að spanar upp spennu í sátrinu þannig að bara það að þið þekkið þessa leið og getið lýst þessu aðeins hvað er hvað þetta er aflið fyrir segulmagnuna hér sendum við segulmagnuna strauminn inn á þetta hérna og hér fáum við raungildið frá sátrinu á rafalan og þetta er raun efni fyrir prófið og þá var tíminn búinn, takk fyrir Takk fyrir, Olgi